أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jahriya al'umma abiji jama irin na zuma irin na hanjir manteo irpe marta takatakayo irworin jama fo narman alfayo kurfati me fo za jama iyali mana mojina boro warkayo marhay kan kulayo nardrawo kakaton naho irpe malhiri bana ba mai se irman alfayo banwo ashi Abdul Kudus Yusuf ilfo jirman tema tolfaga enar kwe kwe amal hairi tutuma banan fase na ko karo ka go ko ga ta jam'iyyo da raukuna ilman alfa Sheikh Salis ilfo mata ga na hidima ka kuna gono jam'iyyo mun mawajin kayo irkai mataimako ku kai ka bayani irkai makamma da mursal da rawa kun alfayo alfaci niyo ilfo mata ba mai ga jam'iyyo mana har kusiyo za ku za hajinuhu a ban na zuriya baba breda irgo kono kuna bai fo na ko karkano go ko ga ta darawa kuna ya da man al'umma a conseiller a kesiyo kan wani kwar mani irin na wakati yo ka inar kai beri na ta tace daga ka kaji naho a kalli inna hatta jiriye karban wa marge tiriyo alheriyo karnate haiba irsu hin ka kamu arga katon na hoyo kanu sinti kadangai cene amma ri kam nan narpe bakasine hay kandun jami'iyo bai na ko kariyo ka gate iri kam nan narpe kebe mana yeti te da maji Jibril hin kadina ka kar kabisa ilbar haikar na bidiyo fon na foto fu samma nya fo kasin na lafiya irjina ko mara irkwe makatar ta sai na lafiya duri a baganar yare kawute irin sinni kabar haika ina jama'a kariye ta ga warkawin don diya kan ya hau mahaifote nga anka akayin sai sagale to iri yare kogun hongani irin yari a jama'a kan mai dan yi bukata a mana lafiya duri mana labari kuna a sargo ko zama mare irkwe kwe ku koy beri manam irin hin kanyawo irin dandan mabar haikana kaga kwe na ba mu do za ta katakayo kan kanyo a lafiyasi irkwe ma lafiyar ta ba mai sai yari baraban na bor hinka zangai kon hinka ya bar haika ye ka kana jam'iyya ga halili ko nyawo mana sammaci te eduka ken na gure fo boro kulpai mbukata man taimako to eduka don kaci dirbar haikar duwa haifan a hilwane oni da zaka fuino manono nge bon se makwi kan bon babuna to haika kurban mo irwurte irin jama'a fo na ko karka zama ko kugate wakati tuma ka karka biso hon duka kacin na nu bani irpe ke beyi annani ye ka dobu alheri be yokuna warkayun bara da jibi yehin kawo karna video di sama mututu ka haifi karfe so ka kawan sai no nge norbacea karka yi ko zama cini hangaye ni haifa karfe so ka kawo ba mai sai ni an bar haika ana irwe ma wate makunna irwe ma foza katar a bar haika na sorta zon fon na weguno irke ke be malhairi tutuma bana sai nun kana arziki o kakadam wai ma babu yukuna irpe kebe ma dudube yi tase a barba nan wai mafi ne za halho za Madina Saudiya kuna na alkuba da arbu wai no ngaba mo bar haika na forto wai guno kan na hayo ci ba sai irin yawo babu yi mana alamar kuna irpe malhiri bana irwe ma wase irin da hakim za Italy Brescia irpe malhiri tutuma bana sai ngaba wana forto waran zano jawo babu yi mana alamar kuna irpe malhiri bana Sheikh Hakim nun kan karpe ma dudubi yi cikan bukata biyan. Eliande autorité za Italie ngabŋo bara haykana fortogoyno babuyo mane alamar kuna irkwe mal khairi bana Cheikh Abdullah autorité se nun kanka irkwe ma barani yetinse karkanar we mafo za juguta ifa a bar haykana forto hinkano iri manalfa a Sheikh Mannan se anter jam'iyya ga malama se nyawo mana babuyo mana alamar kuna gurmaika nsamma di a tor kamme irkwe malhairi bana mun kanka kwetera ma dudubi yiti. Karkanar we ma fopene za Belgique Liège na ngab ngo bar haykana 50 euro no madam we ma babu yokuna irkwe malhairi tutuma bana. Alfayu zabi fo video kar samma inyawo kasin na lafiya haifuka wurin kammena zakaka wurin kammeo iri kamna zane ka kweli tani hene irin bar haika ma to yaninga masinti ko babu na hali iri kwe manam haika zama cini kano teni irin yare kan gari na a sai hanho iri zama taimako bukata iri foyi mato jam yadi mana al'umma kurpati mai foga war kayu hun hon na subako gur hon ngani jam yadi kayi de yo iri kwe malhairi banan se jam yadi mana al'umma irin su fara na cere alheri yo kargo ko ga teo irkwe ma kirse gisiri irin na ku tare binni insha Allah. Afoyi mata jama'a mana jami'a mana umma kurfati mai faga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.